Rhif yr emyn 600. Distewch, cant mae presenoldeb Crist, y sanctau fi'n gersiaw. Dewch, plygwch ger ei bron, mem dwfn barchedig fraw. Di bechod yw y fe, se saif mae'n sanctau fle. Distewch, cant mae presenoldeb Crist, y sanctau fi'n gersiaw. Distewch, cant gogoniant Crist ei hun, ond cilch lywyrchan gri. Fe lusg a sanctau dan, mawr eis blander fri. Brawachus yw ei nerf, breswylyf mawr y berf. Distewch, cant gogoniant Crist ei hun, ond cilch lywyrchan gri. Distewch, cant mae nerf yr arglwydd fiwr yn symud yn ein blif. Daw i'n llachau yn awr, gwynefau ras fel glif. Fe glyw ein hegwan lef, drwy ffif derbyniwch ef. Distewch, cant mae nerf yr arglwydd fiwr yn symud yn ein plif. Rhif yr emyn 600. Bydd awr darlleniad cyntaf o lyfr y Salmau, detholiad o adnodau yn Salm 27. Yr arglwydd yw fy ngoleuni am gwaredigaeth, rhag pwy yr ofnaf. Yr arglwydd yw cadernid fy mywyd, rhag pwy y dychrynaf. Pan fydd rhai drwg yn cael amdanaf i'n hysau'r byw, hwy fy ngwrthwynebwyr am gelynion fydd yn baglu ac yn syrthio. Pe bai byddin yn gwersyllu im herbyn, nid ofnau fy nghalon. Pe doi rhyfel ar fy ngwarthaf, eto fe fyddwn yn hyderus. Un peth a fynais gan yr arglwydd, dyma rwyf yn ei geisio, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd, i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd ac i ymofyn yn ei deml.
oherwydd em ceidw yn ei gysgod yn ni ddadfyd, am cuddio i mewn yn ei babell, am codi ar graig. Ac yn awr fe gyfyd fy mhen goriwch fy ngelynion o'm hamgylch, ac o ffryma fynnau yn ei deml a berthau llawn gorfoledd, canaf, can molaf yr arglwydd. Ac adnodau ar ddiwedd y salm, yr wyf yn sicr ac af weld daioni'r arglwydd yn hir ar rhai byw. Disgwyl wrth yr arglwydd, bydd grif a gwrol dy galon, a disgwyl wrth yr arglwydd. Yr ail ddarlleniad yn llythyr Paul at yr Effesiaid, yn y 3 bennod. Ynddo ef a thrwy ffydd ynddo, Crist Iesu ein harglwydd, a mae gennym hyder i ddod at Dduw yn ffyddiog. Yr wyf yn erfyn felly ar ei chwybeidio a digaloni o achos fy nioddefiadau drosoch. Hwy yn wir yw eich gogoniant chwi. Oherwydd hyn yr wyf yn plygu fy ngliniau ger bron y tad. Yr hwn y mae pob teulu yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn cymryd ei enw oddi wrtho. Ac yn gweddio ar iddo ganiatau i chwi yn ôl cyfoeth i ogoniant, gryfder nerthol trwy'r ysbryd yn y dyn oddi mewn. Ac ar ei Grist breswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Boed i chwi sydd â chariad yn wreiddyn a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw, i fod i'w chlaw gwybodaeth. Felly dygyr chwi i gyflawnder, hyd at o holl gyflawnder Duw. Iddo ef, sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na'i ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni. Iddo ef, y bod gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen. Bendithiau Duw i ni'r darllen a'r gwrando ar y gair. Diolch yn fawr. Gweithio y canu nawr. Dwi'n Tom Jones, Iawn? Neis a gweld chi. Mae llun bach da fi fan hyn, falle bod mae'n eitha bar. Byddwch chi ddim yn gwybod pwy yw'r cymeriad yma, achos mae'n mynd nôl yn bell. Mae'n mynd nôl yn bell. Ar un ad, wel o'n i'n bell. Mae'n bron yn oes y drint deinosor, ddim gweud. Pan o'n i'n plentyn, cymeriad mewn boblogaidd, cymeriad cartŵn o'r enw Tomcat. Ac os oedd Tomcat yn real cymeriad, oedd gan cymeriad o gathod mewn ale. A o'n nhw'n wared o'r math o drittiau gyda busnan lleol, officer difl o'r busnan lleol. Ac oedd Tomcat wastad yn cael y treichau. A o'n i'n mwynhau Tomcat, a oedd y gan oedd yn agor y rhaglen yn mynd rhywbeth fel hyn, Tomcat, the most effectual Tomcat, whose intellectual substance get to politici, providing its. A fyna o'n i'n cael problem, achos beth o'n i'n glywed pan o'n nhw'n canu oedd providing its stupidity. A mi ffili deall, oedd hwnna ddim yn gwneud sens o gwbl. Providing its stupidity. A o'n i'n pyddlawn, o'n i'n gwrando bob wythnos a trio gweithio mas. Beth o'n i'n dweud? Yn y diwedd gofynes i rywun yn yr ysgol. A nhw'n edrych am ein ollol, fel yn ein ollol dwp.
a gweud, providing it with dignity. Yn ddiweddar, a allwch chi wrando ar y gan ar YouTube. A'n gwrandas i eto yn ddiweddar, a o'n i dal ddim yn deall beth o'n nhw'n weid, ond wrth gwrs o'n nhw'n darparu'r geiriau hefyd, a wedyn o'n i'n gallu gweld i a providing it with dignity, yna'n iawn. Ond y reswm o'n i'n gweud hyn, dyna'r geiriau yn aml iawn dyn ni ddim yn ei deall with dignity gyda gerddlas. Achos un o'r pethau ni'n cael yn tynnu yw'r bulletin bach yn journeys. A beth yw yw bulletin i bobl sydd yn cyfrannu at asiantaeth y Cenhedloedd Unedig dros ffoaduriaid. A fel chi'n gwybod, mae yna ffoaduriaid yn o ran o'r byd, mae pobl yn mynd o un wlad i'r llall oherwydd o'r amgylchiadau yn y wlad lle maen nhw'n byw yn anodd. A beth sy'n ddiddorol am y rhifyn yma, mae hanes pobl yn Afghanistan, hanes pobl yn Sudan, pobl wedi ffoi o un wlad i'r nesaf. A mae yna hanes pobl yng Nghaerdydd yn yr un bulletin. So yna ffoaduriaid yn bob man. Pobl sy'n dioddau, pobl sy'n angen help. Pan ni'n darllen am Iesu Grist, a ffordd oedd e'n trin pobl, oedd ei wastad yn trin pawb gyda gerddlas with dignity. Oedd pobl eraill ddim yn edrych arnyn nhw, ond oedd e'n folon bod yn ffein wrthyn nhw. Oedd e'n folon bod yn garedig. Oedd e'n dangos cariad Duw. A mae cariad Duw yn gariad gallwn ni ddangos i bobl a'i trin nhw gyda gerddlas, providing it with dignity, gyda gerddlas. Gobeithio na chi gofio hynny. Mae'n neis eich gweld, o bendith arnoch chi. Diolch am fawr. Sy'n gofyn o'ch chi eisiau dweud arno. Dim eli. Popeth yn iawn. Diolch yn fawr am y cwmni. Yn hael emyn ni o rhif 319. 319, wylen sefyll rhwng y myrtwydd wrthrych teilwng ym holl fryd, mai o ran ar rwy'n adnabod i fod i'w chlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fore, ac a fi wyled fel y mai. 319.
Cydweddion. Ni'n diolch i ti o Dduw, dy fod ti'n yn croesawu ni'n bresenoldeb. Yn diolch i ti dy fod ti'n Dduw agos ato ni, yn Dduw hawdd dy gael, mewn cyfyngder a than bob amgylchiad. Gyn ni'n diolch i ti nawr yn bod ni yn dy gyfarch di, nid yn unig yn un gynulleidfa yma, ond yn rhan o gylch gweddi byd a nef. Rhod arweiniad i ni nawr. Rhod ysbryd yno ni. A boed i ni fel yr i ni wedi canu ac wedi gweddio eisoes. Ddistewi yn dy gwmni. Tawelan hofnau. Derbyn ni ein diffygion, ein gwendid, ein diffyg ffydd yn aml. Gad i ni deimlo dy nerth di yn ein hadnewyddu, yn ein cyfoethogi, yn ein cryfhau yn y munudau hyn. I ni'n diolch i ti am dy rodd i ni yn Iesu Grist dy fab, i fywyd a'i ddysgeidiaeth, a cariad oedd yn llifo drwyddo at bawb o'i amgylch. A gras ar amynedd oedd mor amlwg yn ei berson. Ni'n diolch i ti am ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad. A ninnau'n dal yn hymor y Pasg. Gad i ni brofi o newydd rym yr atgyfodiad hwnnw. Yn nerth ac yn fywyd i ni, yn agor i ni, y bywyd sydd yn fywyd yn wir, bywyd wrth adnabod di y tad drwy'r mab. A boed i'n nodau'r mab fod ar yn bywyd ni, yn fywyd o gariad, yn fywyd o wasanaeth, mewn byd sydd yn dibrisio pobl, mewn byd sydd yn ddiamynedd ac yn ddidrigaredd ac yn ddidostir yn aml. Gwna ni yn lampaid o leini ac yn gyhoeddwyr dy obaith. Ni'n cofio gyda frondi y rhai sydd ar lle yn ein gweddi. Rhai sy'n dioddau, ffoaduriaid byd. Rhai heb le i roi pen i lawr. Ni'n diolch am bob un sydd yn gwasanaethu ac yn estyn cymorth. Pob un sydd yn dangos trigaredd ac amynedd. Roed dy ysbryd di yn ysbryd cymod rhwng gwlad a gwlad, rhwng cymydog a chymydog. Gad i ni fod yn y canol, a'n cariad fel dy gariad di yn cynnwys yr holl fyd.
clywain gweddiau felly. Cymer ni yn dy law a chyfeirian bywyd, i fod yn fywyd yn dy fywyd di, ath fywyd di yn fywyd yn bywyd ni. Maddau ni yn beiau i dderbyn. Rydyn ni'n teimlo baich yn pechod, ein cyflwr o wendid yn dy bresenoldeb, ond yn gwybod y fod ti yn maddau beiau, yn heiddiant Iesu Grist. Ac yn heiddiant Iesu Grist, rydyn ni'n cyflwyno yn holl weddiau, cyhoeddus a distaw. Ac yn ei crynhoi yng ngeiriau'r weddi a ddysgodd Iesu ddisgyblion, gan ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barab ein ddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeiwn yna ein dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ganwn ni emyn 742, 742, arglwydd Iesu gadim deimlo rhin anturiaeth fawr y groes, yr ufuddod perffaith hwnnw wrth wynebu dyfnaf loes, yr arwriaeth hardd nad ofnau warthrydd a dichellion byd, o waredwr ieuanc gwrol, llwy'r feddianna di fy mryd. 742.
Geiriau yn destun I ni bore heddi yn llythyr Paul ar Effesiaid yn y 3 bennod. A'r geiriau cyfarwydd yma, boed I chwys sydd â chariad yn wreiddi'n a sylfaen eich bywyd, gael eich galluogi am gyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A ddeunawfed adnod yn y 3 bennod yn y llythyr at yr Effesiaid. Testyn y mae'n amhosib wneud cyfiawnder ag e. Ond testyn gobeithio sydd yn sail I fyfyrdod. Pe bawn ni yn dweud 1917, byddech meddyliau chi mynd yn syth at gyfnod y rhyfel byd cyntaf. Falle'n meddwl am y ffilm arbennig honno, nethpwyd rai blynyddoedd yn ôl. A'r teitl 1917. Ond o feddwl am y flwyddyn honno, meddwl am holl golledion a gwastraff rhyfel. Yn 1917, lladdwyd milwr o'r enw Gerald Cornish. Gerald Cornish, cyn y rhyfel, wedi bod yn ddarlithydd mewn Groeg ym Mhrifysgol Manceinion. Gyna wedi mynd i'r fyddin, wedi cael ei hunan yn segur am oriau dyddiau bwy gilydd yn y ffosydd. I ni'n tueddu meddwl, gwrs, taw rhyw frwydr ddiddiwedd oedd y rhyfel byd cyntaf, ond oedd na wythnosau'n mynd hibodd, na ddim byd yn digwydd. Ac yn mynd ati yn yr oriau segur hynny, I drio ail-fynegu, ail-gyfieithu rhai o lythyrau Paul. I gefndir wrth gwrs yn y byd Groegaidd yw wybodaeth ddwfwn o'r iaith Roegaidd yn I alluogi fe I ddarllen y llythyrau yna mewn ffordd fydde tu hwnt i'r rhan fwyaf ohono ni. Ac yn ymdrechu yn y fersiynau yma, doedd e ddim yn ei galw nhw'n gyfieithiadau, yn ymdrechu I gyfleu fel bydde'r llythyrau yna wedi taro y bobl glywodd nhw am y tro cyntaf. Ac wedi farw fe ffindiwyd llyfr bach nodiadau lle roedd wedi bod yn sgrifennu I fersiynau, ac ymhen blynyddoedd, 20 mlynedd ar ôl y rhyfel, fe gyhoeddwyd yr rheini, dan y teitl awgrymog St Paul from the Trenches. Mae'r adnod yma yng ngeiriau Gerald Cornish yn sôn am the full dimensions of Christ. His breadth, length, height and depth. Ac o feddwl am yr syniad yna o ddimensiwn llawn y Crist yn codi o ffosydd rhyfel. Mae rhywun yn meddwl o newydd am her Cristnogaeth yn ein cyfnod ni, yn codi o'r ffosydd. Ffosydd bywyd. Ffosydd ymdrech bywyd. Ffosydd lle mae yna frwydrau. Ffosydd lle mae yna oriau segur. Siarad o'r ffosydd, from the trenches, mae Paul o hyd. A siarad ar Effesied yn fan hynau I herio nhw mewn ffordd arbennig, falle tu hwnt iddi dirnadaeth nhw. Mae cystal â gweud hynny. Tu hwnt i'r dirnadaeth ni gyd. Meddyliwch am awgrymu bod pobl
gyffredin iawn, a gymysgedd yna o bobl fydde yn rhan o gynulleidfa Ephesus ar y pryd, yn cwrdd yn y dirgel, mewn ogof, o'r neilltu, rhag ofn ar awdurdodau. Y bobl yna yn rhannu profiad ac yn cael eu cymell i amgyffred lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw i fod i'w chlaw gwybodaeth. I ni'n dal yn y sefyllfa yna. I ni'n dal i gael yn cymell i wybod am ddimensiwn llawn y Crist, i fod i'w chlaw gwybodaeth. Mae Paul yn dechrau gyda thadolaeth Duw. Neu os maen nhw chi cymeriad Duw yn dad ac yn fam, hwn y mae pob teulu yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn cymryd ei enw oddi wrtho. O'n i'n sôn gynne am ffoaduriaid. I ni mor ymwybodol yn byd ni, ynddi ni, o'r rhaniadau hyn. Y rhaniadau rhwng cenhedloedd a'i gilydd. Y rhaniadau rhwng pobloedd a'i gilydd. Ac i ni'n colli gafel ar yr hyn sydd yn gyffredin i ni gyd, y ddynoliaeth sy'n gyffredin i ni gyd. Duw, hwn yma i pob teulu, yn y nefoedd ac ar y ddeiar, yn cymryd ei enw oddi wrtho. Does dim rhaid i ni ddadle beth yw teulu. Does dim rhaid i ni ddadle beth yw natur perthynas pobl. Yn y diwedd, i ni'n dod at y man yna, lle ni'n cydnabod y Duw sy'n dad. Mae gyfarfod gyda ni ddo o Gymdeithas Emynau Cymru. Ac oedd Dr Gwyn Davies o Aberystwyth yn trafod emynau Nantlais. Ac yn atgoffa ni bod Nantlais yn fardd telenegol oedd wedi sgrifennu caneuon i blant o Lili Wen Fach. Mynd drot ar y gaseg wen. A tu ôl i'r dorth mae'r blawd. Ac ych chi'n cofio fel mae'r gân fach yna yn mynd tu ôl, nes bod chi'n cyrraedd at Duw. Dyna mae Paul yn ei bwysleisio iddi gynulleidfa. Mae rhaid i chi fynd tu ôl, mae rhaid i chi edrych yn ôl. At Dduw yn dad ac yn fam i bob teulu. A dyna sy'n yn huno ni fel pobl, ein dynoliaeth ni. Ac yna mae'n pwysleisio'r cryfder nerthol trwy'r ysbryd, yn y person o ddi mewn. O ddi mewn i ni. Geiriau William Barclay yw the secret of strength is the presence of Christ within our lives. Hynny yw y Crist sydd yn gwmni. Y Crist sydd yn agos. Y Crist sydd â'i gariad yn weithredol yn cariad ni, yn perthynas â'n gilydd, yn ffordd o ymwneud â'n gilydd. Nid Crist sydd yn athroniaeth, rhywbeth haniaethol i ni feddwl am yfyrio amdano fe. Rhywbeth tu draw
Rhywbeth ar bapur neu mewn geiriau yn unig i ni chwarae gydag fel post croesau'r. Ond Crist byw, Crist personol, lled a hyd ac uchder a dyfnder i gariad, yn cyfarwyddo'n cariad ni. Yng nghyfnod y Pasg, dwi'n meddwl yn aml am y disgyblion a'i profiad ar fore'r Pasg. Beth ddigwyddodd? Faint bynnag i ni'n trio dadansoddi, faint bynnag i ni'n trio darllen, faint bynnag i ni'n trio deall, di ni ddim yn gallu llwyr am gyffred beth ddigwyddodd. Ac eto, i ni'n gwybod bod hyn yn brofiad byw i'r disgyblion. Ni'n cofio clywed y darlledwr Alistair Cook. Ni'n cofio hwnnw a'i Letter from America. Yn dweud fel y byddai fe yn cael y New York Times bob dydd. A'r peth cyntaf fydde fe wneud fydde troi at yr ysgrifau coffa to see who's had it. Dyna oedd ei ymadrodd. To see who's had it. A mae rai cyfaddau pan o'n i'n gweld papur y Times yn gyson, o'n i'n troi at yr ysgrifau coffa. Yn aml iawn o'n nhw gyda'r pethau mwyaf diddorol yn y papur. A dwi'n cofio darllen ysgrif goffa o'r enw Patrick Saxton. Yr enw'n golygu dim i fi. Patrick Saxton wedi treulio ei oes ym myd yswiriant, yn diogelu pobl a'i heiddo. Ond hefyd yn ddyn gweithgar ac amlwg yn yr Eglwys Anglicanedd, yn aelod o'r synod, ac yn weithgar iawn yn ei eglwys leol. Ac yn tystio iddi brofiad ac yn anarferol iawn hyn yn cael ei ddyfynnu yn yr ysgrif goffa, yn tystio iddi brofiad yn y llynges fasnachol yn yr ail fel byd. Cwrdd â morwyr oedd yn wddyn iawn iawn. Pobl galed, pobl fyddech chi byth yn ei twyllo nhw. Oedd rhain yn gyfarwydd â phopeth y gallai byd, tywydd, stormydd, popeth gallai'r yna i hyrddio atyn nhw. Oedd ddim twyllo rhain. Ond gweld y morwyr yn andebyg i bysgotwyr Galilea. Pobl galed, pobl pob tywydd. Dyma'r geiriau oedd yn cael ei dyfynnu, tough men like that would not have laid their lives on the line, literally, unless they really believed in the resurrection. A Crist byw, yn fyw yn ei bywyd nhw, yn bywyd ni, profiad y Pasg, yn arwen y disgyblion, i fannau annisgwyl, ac i brofiadau na allen nhw ddim i dychmygu nhw. Yna'n arwen o dadolaeth Duw a phresenoldeb Crist yn plydd ac yn calonnau, yn arwen at y molawd yma i'r cariad. Lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. O'n i ddim llawer o beth yn yr ysgol ar waith cod a gwaith metel. Oedd rhaid i ni wneud hynny yn y flwyddyn gyntaf a'r ail. Ac yn yr ail flwyddyn, hanner blwyddyn o waith metel o'n i'n wneud. A wedyn o hanner blwyddyn, o'n i'n cyfri yn ryddhad. O'n i'n wneud beth oedd yn cael ei alw'n yn ysgol ni yn technical drawing. Dylunio technegol. Ac o'n i'n hoffi hynny oherwydd beth o'n i'n wneud oedd tynnu llinellau a patrymau
a dysgu persbectif. Ac oedd hwnna dipyn o ddileit ar ôl gwaith metal i fi. I ni'n hoffi llinellau ynddi ni. I ni'n hoffi mesuriadau cywir. Mae rhaid i ni fesur popeth yn gywir iddi gael e'n iawn. Dyna'r un peth, meddwl Paul, allwch chi ddim i wneud ar Crist byw. Allwch chi ddim i fesur allwch chi ddim roi llinellau taclus o'i gwmpas Allwch chi ddim wneud fel bydd rai pobl, chymod, maen nhw'n cwrdd â phobl a maen nhw'n gweud, fewn 5 munud, o'n i wedi cael mesur hwn. A dwi byth yn newid y meddwl. Allwch chi ddim wneud ni. Mae hwn y tu hwnt i fesur. Mae'r lled a'r hyd, a'r uchder a'r dyfnder i'w chlaw gwybodaeth. Ond mae'r cariad yn ddi-derfyn. Chi'n cofio fel oedd ar y teledu blynydde nôl, Jeux sans frontières. Y gemau dwl na. Cariad sans frontières. Heb derfynau yw'r cariad hwn. Mewn byd sydd yn llawn malais, yn llawn casineb, fel i ni'n gweld yn y camddefnydd sydd ar gyfryngau cymdeithasol. Mae mor hawdd collfarnu pobl ag ychydig o eiriau ar hyn i'n mynd rownd y byd mewn eiliad. Mae mor hawdd wneud hynny. A cariad sydd heb derfynau, sydd yn mynd tu hwnt. Pan i ni'n trio diffinio Duw, i ni wedi golli fe wedyn ni. Ond i ni yn gallu amgyffred mewn rhyw ffordd. Meddwl Paul, dimensiwn y Crist byw. Cofio blynydde nôl, llywed rhyw drafodaeth yn y babell len, yn y genedlaethol. A Gwyn Ebrill wedi bod yn un o feirniaid y goron a wedi cytuno i goroni'r gerdd fuddigol, ond yn cyfaddau yn y drafodaeth yn y babell len wedyn ni, nag oedd e ddim yn deall rhan o'r gerdd. Mae T. Glyn Davies yn siarad. T. Glyn Davies, wrth gwrs, yn fardd coronog i hunan. Ac yn gweud, nid rhywbeth i'w ddallt yw barddoniaeth. Rhywbeth i'w deimlo yw barddoniaeth. Rhywbeth i'w synhwyro yw barddoniaeth. Rhywbeth i'w amgyffred yw barddoniaeth. Yn yr un ffordd, nid rhywbeth i'w ddallt yw'r Crist byw. Rhywun i'w deimlo, rhywun i'w amgyffred, rhywun i'w brofi yn ein bywyd. Lled a hyd ac uchder a dyfnder. Roedd hyn yn brofiad i ni. Yn ei enw ef. Ac iddo ef, fel mae Paul yn ei ddweud, iddo ef y bôr gogoniant. Amen. Fe drown ni at yn hemyn ola 841, 841, agor di ein llygaid arglwydd, i weld angen mawr y byd. Gweld y gofyn sy'n ein hymyl, gweld y dioddef draw o hyd. Maddau ni bob dallineb sydd yn rhwystro grym dy ras, a'r anghofrwydd sy'n ein llethu, wrth fwynhau ein bywyd bras. 841.
Wrth droi o'r tŷ diolchwn am dy wedd, dilyn ni adref oll a hyfryd hedd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.